Higher all is me is. So heno byddwn ni'n trafod ar y sesiwn ni, sut i sefyll allan ar gyfryngau cymdeithasol gyda busnesau bach. A heno gyda ni, mae Shoned Owen a Meg Fflur. So merched, os gallech chi gyflwyno chi i dechrau gyda Meg? Enw fi yw Meg Fflur, fel oedd Ellis wedi dweud, a fi'n berchen ar siop ar-lein o'r enw Pethau, a fi'n gwerthu fel accessories yn benodol fel bagiau am eich colir, a mae Ellis gyda un, a dyma nhw i gyd yn tŷ nôl fi. A hefyd dwi'n creu cynnwys i pobl fel Hansh, BBC Sesh, Boohoo hefyd, so fi kind of yn neud y ddwy ochr, a fi'n creu cynnwys i fel YouTube a TikToks fy hun hefyd. O leis, Sioned? Helo, Sioned ydw i, a fi ydi perchenog cwmni Lliw Hael Ffug Tanya Whitebits. Ydw i'n dod o'r gogledd, so gog ydw i. A dwi ar TikTok, dwi ar Instagram, dwi ar Snapchat, dwi ar Facebook fel busnes. A mae gennau busnes bach arall hefyd yn gwerthu gemwaith a bagia, ac enw'r busnes yna di Mimi Boo Boutique. O leis, diolch yn fawr. Reit, so pawb, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau mae lovely girls fan hyn, os gallech chi roi nhw yn y bocs sylwadau, wedyn nawn ni ateb nhw ar y diwedd. Reit, mlaen ar cwestiynau te. Lights down. So, ydych chi'n gweld hi'n anodd i drio sefyll allan gyda sut gymaint o busnesau arall ar-lein? Neu ydy'n rhywbeth nawr bod gennych chi established brand? Pwy sy'n eisiau mynd gyntaf? Ti eisiau fi fynd gyntaf? Oce, yndi, mae yna gymaint o bobl online dyddi yma, a mae'r gystadleuaeth yn anoddach oherwydd mae yna gymaint o fusnesau ar y we, a yndi, mae yna'n anoddach, ond diolch yn amhosib chwaith. Ti'n gwybod, wyt ti eisiau gwneud pethau fatha i sefyll allan, wyt ti yn gwneud pethau fel dwi'n gwneud Tuesday takeover, lle dwi'n cael un o cwsmeriad fi i gymryd drosodd ella y cyfrif am y diwrnod. A mae hynna reit ddifyr achos maen nhw'n cael content newydd. Dwi'n cyrraedd cynulleidfa nhw, maen nhw'n cyrraedd cynulleidfa fi. A mae yna lot o bethau fe wedi wneud i gadw diddordeb y gwylwyr ac i cadw nhw ffyddlon i'r cynnyrch ac i'r brand. Ie, fi'n cytuno. Fel i fi, achos mae brand fi'n eitha newydd, mae'n really anodd i tyfu ar Instagram ar y dyddiau yma. Wel, oedd yn galed o'r blaen, ond mae'n even more galed nawr. Mae fe'n really anodd. So fi'n credu, yn lle creu content trwy'r amser i'n meddwl, fel, sut ydw i gallu bod yn well na rhywun arall? Mae rhaid chi fel cadw yn eich le yn eich hun, a jyst yn meddwl, ydy'r content yma'n dda, a os mae dyna sut chi'n sefyll mas, yw just creu content sy'n really, really dda. A hefyd, fel oedd Shoned yn dweud, o'n i arfer rhedeg fel this or that ar dydd Mercher, a wedyn oedd pawb yn dweud, oh, I love this game, a pethau fel yna. Just yn cadw nhw yn engaged gyda chi a'ch brand. Mae fe'n really rhaid i chi wneud pethau fel yna. A hefyd, i fi, o'n i'n ffeindio fe mor anodd i sefyll mas ar Instagram. Oedd fi'n defnyddio fel lot o paid ads, a mae hwnna'n helpu fi i sefyll allan, a wedyn fi'n cael pobl sydd yn dilyn fi o hwnna. Ond heb i fi wneud hwnna, bydd fe'n really, really anodd, ond mae yna stuff chi gallu wneud, a enwedig dim just ar Instagram, mae yna fel TikTok hefyd. O, lyflu. So, ar y dechrau o dechrau eich busnesau, sut oedd y broses? Oes gennych chi unrhyw tips i rannu? Ia, so sy'n ni'n dweud ar y dechrau, o'n i'n gorfod creu lot o'r cynnwys fy hun. Fel ŵan, mae lot o cwsmeriad fi'n neud, a dwi'n gallu rhannu cynnwys yn nhw, so mae hynna'n gret. Ond ia, yn y dechrau, fel un esiampl sy'n ni'n rhoi ar nos Wener, nes i gychwyn hashtag a galw fo'n Tanya Rowkey, so oedd o'r hashtag Tanya Rowkey. A wedyn oedd cwsmar yn canu i fewn i botal o ffeg tan, a wedyn oedd nhw yn tagio fi, a wedyn o'n i'n rhannu'r fideos oedd nhw unau yn canu, neu oedd nhw'n meimio, a jyst syniad oedd hwnna rhywbeth i sefyll allan, rhywbeth i fod yn unigryw, a rhywbeth i gael eich cynulleidfa chi hefyd yn teimlo bod nhw'n rhan ohono fo. Yr unig beth ydy, yn y cychwyn o'n i'n gorfod creu y content yna, a fi oedd yn gorfod canu i fewn i un o hein mwyn cychwyn y snowball effect. Ac oedd gŵr fi wedi gorfod wneud un hefyd, ond mi oedd o'n hwyl, a mewn hir a hwyr, o pobl eraill yn ymuno, ac o pobl eraill yn wneud o hefyd. Felly, yn y cychwyn, mi wyt ti'n gorfod creu pethau dy hun, rhyw fath efo'r lluniau ffeg tan cyn ac ar ôl. Fi oedd yn tynnu lluniau o fi fy hun yn y cychwyn, ond drwan mae cwsmeriad yn anfon ymlaen i fi, felly mae yna lot fwy o variety yna o ran siap corff, edrychiad, oed, dynion a merched a bob math, felly mae'n gret.
Fi'n cytuno. Oedd e'n really, dwi dal ar y dechrau fi'n credu fel dim ond mewn blwyddyn 2 o sefydlu pethau, a mae wedi bod yn really anodd i creu cynnwys pan chi jyst ar ben eich hun. Fi'n lwcus mae gen i ffrind gorau sydd yn actually wneud fel lluniau i Instagram y pethau, so mae hi wedi wneud lot o lluniau iddo fi, ond cyn iddo hi wneud hwnna, o'n i'n really trial edrych fel established brand, ac oedd e fel yn exhausting achos o'n i ddim, so o'n i wedi ffeindio pan o'n i wedi stripo hwnna nôl i gyd, a galw'r pethau yn dweud, o'n i arfer dweud we a pethau fel na, o'n i fel na, mae rhaid i fi just dweud I and me, a o'n i gallu actually rhoi content mas oedd e'n wir, oedd e'n fel behind the scenes, yn naturiol, a i fi ar y dechrau mae hwnna yn a lot fwy relatable na esgus bod yn brand sydd wedi sefydlu, achos mae fe'n well i cwsmeriaid gweld os chi yn neu ddim, achos weithiau os mae rhywbeth yn mynd yn wrong, maen nhw'n dod i chi'n meddwl bod chi'n brand mawr, ond chi just yn eistedd yn eich bedroom yn neud e eich hun. So i fi, mae fe just yn be as real as possible a gad i'r gynulleidfa gweld chi am beth chi yw, achos maen nhw eisiau gweld y journey, a o'n i wedi dechrau YouTube channel o I Quit 9 to 5, a oedd gymaint o negeseuon o'n i wedi cael i'n dweud, oh, I love how real you are on your YouTube and things. Dyna beth sydd yn relatable i fi ar y cychwyn ar foment, a wedyn gobeithio yn y dyfodol bydd mae gen i fel lluniau cwsmeriaid fi gallu rannu a pethau fel yna. Oh, lush. So, mae lot o bobl yn dweud oedd yma am greu Instagram aesthetic. Ond sut wyt ti'n actually mynd ati i wneud hynny? Ac hefyd, ydy aesthetic yn bwysig pan chi'n creu busnes bach ar-lein? Dwi'n meddwl bod o, dwi'n meddwl un peth i gysidro, ac oedd hwn yn un tip nes i gael gen artist sydd yn ffrind, a hi nath greu y gwaith dylunio sydd ar y boteli fan hyn. Welwch chi o fan fanna. Nicky Pilkington, mae hi'n artist Cymraeg, a pan nes i ail-frandio hi nath greu y lluniau ar gyfer y packaging newydd, ac oedd hi'n deud o ran edrychiad y gram, felly, mae hwnna di dy ffenas siop di. So mae o'n bwysig bod o'n edrych yn broffesiynol, a bod o'n well polished, a bod y lluniau'n high resolution, a bod gennych chi rhyw fath o batrwm yna, a bod os gennych chi liwia specific efo dy franding, bod chdi yn creu fo fel moodboard i dy franding di, a bod o ddim jyst rhy random. Felly beth sy'n i ddeud ydy, os wyt ti'n cuddio dy bio ar top Instagram, sef gwybodaeth amdano chdi, pwy wyt ti, beth yw enw'r cwmni, os ti'n cuddio hwnna a ti'n mond yn gweld y lluniau, wyt ti'n gallu adnabod y brand, ydy o mor glir a hynna just wrth edrych ar y lluniau. So mae hynna'n un tip fysa chi'n gallu neud drwy edrych ar eich Instagram eich hun, a gweld os oes oil branding clir yna lle. Oedd hwnna'n un tip o'n i'n meddwl. Beth ti'n feddwl, Meg? Ie, dyna beth o'n i'n mynd i dweud, fel y lliwiau yn benodol, fel un chi fi'n gwybod fel glas a piws, a un fi mae fel pink a glas hefyd. A dyna, achos Kevin di'r fi fel social media marketing manager, a dyna beth o'n i'n trwy'r amser yn dweud, mae rhaid i ffito'r brand, a mae rhaid i hwnna trawsnewid tros popeth, so mae'r we mor fawr, ond mae rhaid i chi fod yr union yr un peth yn e-bost chi, ar wefan chi, ar Instagram, so pan mae pobl yn mynd trwy pethau fel hyn, maen nhw gallu gweld fel continuity a bod y popeth yn really fel gloi gyda'i gilydd, gyda'r lliwiau, a'r ffont a'r negeseuon hefyd. Mae hynna'n bendant y wir o ran, mae rhywun yn trystio wedyn y brand y fwy, os dyn nhw'n teimlo bod nhw'n adnabod o, a bod nhw'n logio ymlaen i os ydy'n TikTok neu gwefan neu Facebook neu Instagram, bod nhw'n gweld yn glir pwy di'r brand, be maen nhw amdan, a wedyn maen nhw'n tueddu, bod ti'n prynu gen rhywun wyt ti'n trystio dwyt. So mae gyd yn dod at ei gilydd. So mae'n reit bwysig bod yr aesthetic ac edrychiad, dwi'n meddwl, yn reit polished. A wedyn mae dy stories di yn fwy creadigol, behind the scenes, chydig bach llai polished, mwy organic, di ddim mor bwysig bod heini ddim mor polished, dwi'n meddwl. Ie, chi gallu defnyddio, obviously, Instagram fel highlights i allu cadw hwnna i gyd yna, ond chi'n gallu rhoi fel y cover photo sy'n lliwio brandiau hefyd. Ond i fi'n defnyddio fel Planoly, a fi'n rhoi lluniau i gyd yn Planoly, a wedyn chi'n gallu symud nhw o gwmpas i gweld be mae'r feed yn edrych fel, a jyst i wneud yn edrych tipyn bach fwy aesthetic pan mae rhywun yn lando arno hwnna, fel chi'n dweud fel shop front chi. Ond fi'n credu mae fe'n
mae fe'n bwysig i siop, ond falle os ych chi'n jyst yn creu cynnwys fel chi eich hun, falle dyw e ddim mor bwysig achos mae fe'n bwysig y rhan o'r cynnwys yna, ond gyda siop, fi'n credu bod e. O, lush. So sut ydych chi'n cynyddu engagement? Ydy e gyd lawr i ymateb i comments, neu oes pethau arall mae pobl yn gallu gwneud? Dwi'n meddwl mae'r cwestiwn tool yn bwysig a fedri di ddefnyddio hwnna mewn stori ag ar y grid hefyd. So, deud bod fi'n rhoi llun glasio dy win a bod fi'n deud dydd Gwener hapus. A mae lot o bobl yn licio fo. Mae hynna'n gret, ond os ti'n rhoi llun glasio dy win a rhoi dydd Gwener hapus, be mae pawb yn neud pen wythnos yma, cwestiwn, mae hwnna'n mynd i gynyddu engagement wedyn ar y grid. A tip bach arall neu hack bach arall sy'n ni ddeud ydy, os ydych chi'n postio rhywbeth ar y grid a mae yna gwestiwn, a wedyn mae pobl yn ymateb iddo fo, fel nes di sôn Ellis, ti isio ateb yn ôl bob amser, peidio ignorio pobl sydd yn cymryd amser i roi comment ar y grid. Felly bob amser ateb yn ôl, fedri di ateb yn ôl efo cwestiwn hefyd sy'n mynd i greu fwy o engagement. Ond beth sy'n ni'n neud ydy peidio leicio nhw, just ateb nhw. A wedyn pan ti'n postio tro nesa ar y grid, yn postio llun, wyt ti'n mynd yn ôl i'r post cynt a ti'n leicio'r calona bach na i gyd. So maen nhw i gyd wedyn yn cael nudge bach, mae hyn newydd leicio beth dwi wedi dweud, a wedyn maen nhw'n dod â nhw nôl i fewn i dy dudalen di, a wedyn maen nhw'n gweld, mae wedi postio rhywbeth arall, a wedyn maen nhw'n dod ar engagement yn ôl i chdi eto, so mae hwnna fatha rhyw secret hack bach o fanna, os da chi'n wedi clywed am hwnna. Mae hwnna'n really dda. Fi'n credu ar eich stories yw'r ffordd probably fwy o hawdd i cael pobl i engageo, achos hyd yn oed fel reactions, mae pobl yn rhoi reaction, a wedyn chi'n gallu dweud, chi'n licio hwn, a wedyn chi'n gallu cael conversation bach yn y DMs, a fi'n credu, sa'n gwybod os mae hwn yn ffib neu beidio, ond os chi'n cael rhywun yn eich DMs, chi fel fwy likely dod lan ar feed nhw, so os chi'n cael conversation gyda rhywun yn DMs, a wedyn chi'n dod lan ar y feed, mae hwnna'n gallu helpu gyda engagement chi hefyd. Ond yn sicr cael conversation yn y sylwadau, mae hwnna'n yn bendant yn cynyddu engagement. A fi'n credu mae'n rhaid i chi creu cymuned ar Instagram nawr, yn enwedig pam chi'n dechrau mas. So just mynd trwy feed chi a pwy bynnag chi'n dilyn, lico a commento pethau ar pethau nhw, a mae hwnna'n just yn creu fel conversation, a mae'n just, cynyddu'r engagement ar account chi. Chi ddim eisiau just gad i fe'n fod, achos bydd Instagram fel, mae'r person yma ddim eisiau rhoi lot o engagement yn ôl i'r cymuned. So, mae fe'n just really bwysig i dechrau conversation, fi'n credu. Un peth arall da ni'n mynd i ddeud hefyd ydy os ti'n defnyddio location hashtags neu os ti'n rhoi y location, wyt ti'n mynd i gael 78% mwy o engagement ar y post neu ar y stories trwy ddefnyddio hwnna hefyd. Neu fel geotags, so ti'n gwybod fatha hashtag, dweud bod chdi yn yr eisteddfod neu yn tafwyl neu beth bynnag, ti'n defnyddio'r hashtag yna. A mae fwy o bobl fwy tebygol o ddod ar draws dy dudalen di. Ac os di'r content da chi'n greu ddigon difyr, maen nhw'n mynd i ddilyn chi dydy. So, gwneud hynny. A swn i'n deud hefyd yn y stories, os yna rhywbeth yn y stories, so deud bod fi yn yr eisteddfod a dwi'n sefyll efo Megan, a mae yna stondin coffi poblado tu nôl i fi, fyswn i yn rhoi geotag fatha hashtag bod fi yn eisteddfod, swn i'n tagio Megan, swn i'n tagio fy hun, a swn i'n tagio poblado coffi yn y cefndir hefyd. A fedri di shrincio heina lawr a cuddiod nhw yn y cefndir, so dydy'r stori ddim yn edrych yn rhy spammy efo geirfa. A mae hwnna wedyn, os mae nhw wedyn yn mynd i gael notification i ddeud, Tanya Whitebits has mentioned Meg Fflur in the stories, a wedyn fedri di wedyn felly rhannu fo hefyd, a wedyn ti just cael mwy o exposure wedyn os wyt ti di tagio fwy o bobl lle. Hwnna'n pwynt rili dda. Bydd rhaid i fi cymryd cwbl o tips am y TikToks fi, achos mae nhw yn swnio'n anhygoel. Yn sôn am TikTok, just plug, wy'n gwybod pam fi'n postio, wi wastad yn dibynnu ar hashtags. So gyda eich busnesau chi, ydy hashtags yn ei gwahaniaeth pan chi'n postio? Ti eisiau fi fynd gyntaf, Megan, ti eisiau mynd? Ti gallu mynd. Ti gallu mynd yn pop. Bo fi'n deud y beth, mae Megan yn ei meddwl, ni'n mynd i ddeud yna. Mae fe'n iawn. Siwr, oce. Dwi yn defnyddio nhw, ti'n mynd gorau defnyddio nhw, ond yn bendant mae o yn helpu oherwydd mae'r cynnwys o ti'n greu wedyn,
ac os di'r hashtag wedyn yn relevant i'r cynnwys, fedrith rhywun eto ddod ar draws dy dudalen di, ond mae rhaid i'r cynnwys yna fod digon difyr a digon engaging hefyd, achos a hefyd, beth swn i ddeud efo hashtags ydy defnyddio rei poblogaidd, cos ni di weld pa rei sydd efo 1.2 miliwn o bobl yn ddefnyddio fan neu beth bynnag. A defnyddio rei llai poblogaidd hefyd, so bod yna gymysgedd yna. Achos yn amlwg, efo rei sy'n llai poblogaidd, wyt ti fwy tebygol o gadw weld efo hynna. A falle meddwl am greu hashtag dy hun hefyd sydd yn unigryw i dy gwmni di. Neu rhywbeth wyt ti'n neud, neu cymryd rhan yn efo'r rheolaidd, fel nes i greu yr hashtag Tanya Roki, a wedyn bob nos Wener oedden ni'n canu i fewn i botel o ffeg tan, a wedyn ti'n cael pobl arall wedyn yn teimlo'n, a do'n am lot o bobl yn defnyddio fo, ond oedd o'n neud pobl deimlo'n rhan o dy gymuned di, a i fi maen nhw wedi gweithio'n oce yndi. Ac os newch chi edrych hefyd ar eich insights chi, newch chi weld faint o bobl sydd wedi dod i fewn i'r post neu i'r stori oherwydd y hashtag wyt ti wedi defnyddio. Felly lla bod hwnna'n ddefnyddiol bod chi yn mynd ar yr insights ac yn checio heini lle. Ie, dyna be o'n i'n mynd i dweud amdano'r fel y hashtags fwy llai. So os mae gennych chi account fawr, sef chi gyda fel, 100,000k neu rhywbeth fel hynna, bydd y hashtags poblogaidd yn dda i chi, achos byddwch chi'n bwsto lan yn barod ar y hashtag yna. Ond os chi'n account really fach, byddwch chi eisiau wneud fwy o research ar hashtags, mae fe'n werth eistedd lawr a actually mynd trwy hashtags ar Instagram fi'n sôn nawr, a edrych arnyn nhw a gweld rhai sydd obviously yn poblogaidd, ond falle ddim mwy fawr ar rai, hashtag love a pethau fel yna. Achos chi'n mynd i cael eich colli gyda pobl sydd gyda accounts masif yn hashtags fawr. So bydde fi'n eistedd lawr a wneud tipyn bach o research ar hashtags. Mae fe'n werth wneud, achos chi yn, fel Shoned yn dweud, chi yn gallu gweld pwy sy'n dod o hashtags, a weithiau os chi'n defnyddio gwahanol hashtags ar gwahanol posts, chi gallu mynd i'r insights a gweld faint o pobl sydd wedi dod yna o'r hashtags. So pan o'n i'n gwneud fashion blogging, fel arfer, o 50% o pobl yn dod o hashtag. A mae hwnna'n lot, achos o'n i gyda fel 13,000 followers, ond o 50% yn dod o hashtags. A hefyd, os chi'n defnyddio'r un hashtags pob tro, mae Instagram yn gweld hwnna fel spammy, so chi eisiau mixo nhw lan a wneud gwahanol hashtags. Mae rhaid i'r hashtags fod yn relevant i'r llun. So, os chi'n wneud fel, cosmetic bags, a wedyn fi'n rhoi rucksack, fi ddim yn mynd i roi hashtag cosmetic bag ar hwnna. A ni'n mynd i ddweud rhywbeth arall. A wedyn ar TikTok, mae fe'n really bwysig, achos fel chi'n gwybod, hashtags determine popeth ar TikTok. Mae fe'n gwybod os chi'n hoffi pethau am Cymraeg a Cymru, neu os chi'n hoffi DIY. A fi'n credu bod TikTok yn fwy glyfar na Instagram gan fel ymend o'r feed chi am beth chi eisiau gweld. So mae fe'n really bwysig i wneud y hashtags ar TikTok. Ia, un tip arall na i sôn amdan yr hashtags nes i anghofio deud, sori, oedd fel nath Megan sôn, mae'n werth cymryd amser i fynd trwy Instagram a checio pa hashtags i ddefnyddio. Just checio hefyd nad oes ddim shadow ban anyn nhw. Mae yna rei geiriau neu rei hashtags sydd wedi cael ei banio. Da ni'n sicr pam mae Instagram jyst i penderfynu, da ni'n misio neb yn defnyddio hwnna. So os da chi yn defnyddio hashtag sydd yn shadow banned, neith yr cynnwys da chi wedi greu ddim cael ei weld ar yr explore page, dim ond pobl fydd yn dod i'ch tudalen chi neith weld o. So da chi'n misio, just checio hynna. A neith o ddeud hefyd, achos pan da chi'n teipio'r hashtag yn yr colofn yn y top, mi neith o ddeud os di'n shadow banned. Diolch yn deud y gair shadow banned, mae o'n deud, mae yna baragraff bach ar y top a mae o'n deud dydy'r hashtag yma ddim yn cael ei weld math o eirfa. Fes ar eich chi deipio, os newch chi teipio fewn tanlines, mae hwnna'n shadow banned. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n specific i fi efo cynnyrch fi, so dwi byth yn defnyddio'r hashtag yna. Ond os da chi eisiau gweld beth i'r geirfa, teipiwch hwnnw i fewn a wedyn newch chi weld be i afoidio math o beth. Ie, mae hwnna'n pwynt rili dda hefyd. A o'n i arfer berchen ar cwmni ffasiwn, a o'n i wedi galw fe'n MF Company. Fi'n cysau'r enw, ond oedd hwnna jyst yn initials fi a wedyn company ar y diwedd.
So o'n i'n fel hashtag o MFC Girls, a o'n i'n dweud wrth influencers fi defnyddio MFC Girls, a oedd e ddim yn shadow banned, ond mae'n werth i edrych ar pob hashtag ti'n defnyddio, achos o'n i ddim yn disylweddoli, ond oedd hwnna'n meddwl, like, my free cam girls, ac oedd e fel, you know, X-rated stuff, oedd chi ddim eisiau ar hwnna. So o'n i'n dweud wrth influencers fi defnyddio MFC Girls fel hashtag, a yeah, mae'n werth edrych ar hashtags chi, achos gall cael yn trwbl. Oh my god, mae'n clas. So mae'n like, eitha bwysig i edrych mewn i like, yr algorithms a gweld like, beth sy'n trendo pethau fel yna. So ynglyn â'r algorithms, oes yna ffordd arall mae pobl yn gallu trio curo'r algorithms? Can you just have it? So ni'n deud o ran Instagram, defnyddio popeth sydd ar gael i chdi yna, felly mae gennych chdi live, mae gennych chdi IGTV, mae gennych chdi boomerang, mae gennych chdi stories, mae gennych chdi grid posts. Mae yna gymaint, a mwy am byd ni di ddefnyddio heina, gora'n byd ni eitha wella dy algorithm di hefyd. So mae hwnna'n un tip, swn i'n deud. Ie, a hefyd pan mae Instagram yn lawnsio fel feature newydd, fel enghraifft Reels, mae fe'n mynd i trio boosto content yna, achos maen nhw eisiau chi defnyddio Reels. Maen nhw really eisiau chi defnyddio Reels a ddim TikTok. So os chi'n creu Reels nawr, chi gyda mwy o siawns fynd yn viral ar Reels na unrhyw ffordd arall ar Instagram ar y foment. A dyna oedd yr un peth pan maen nhw wedi dod mas o IGTV a pethau fel yna. Ond really, sa'n credu mae yna ffordd i curo'r algorithm, ond just fel like ride the waves of the algorithm. Mae fe'n bwysig i just, wneud popeth mae Instagram eisiau chi wneud, really. So creu cynnwys sy'n mynd i cadw pobl ar yr app yn hirach. So content mae pobl eisiau gweld, shareable content, and savable content. So os mae pobl yn safio'ch llun, rhannu'ch llun, comento ar eich llun, dyna, a wedyn os chi'n creu cymuned, dyna beth mae Instagram moyn, a fi'n credu just wneud hwnna. Mae fe'n cymryd llwyth o effort, a weithiau fi methu bod yn bothered i wneud e, achos mae fe'n really yn anodd, ond dyna beth mae Instagram moyn. So, sy'n rhaid i chi curo'r algorithm, ond mae'n rhaid i chi just gweithio gyda fe i allu, cael eich content wedi gweld. Un peth arall, os di eich cyfrif chi yn un creator neu yn un busnes, mae o'n golygu bod o'n gyhoeddus, so does di o ddim yn breifat gwbl. A trwy fod yn gyhoeddus, da chi'n cael access i'ch insights, ac fedrwch chi edrych ar hwnna illa mynd yn ôl trwy'r post da chi wedi postio yn y gorffennol, a gweld, clicio ar yr insights yn unigol, a gweld faint o bobl sydd wedi safio y lluniau, faint o bobl sydd wedi rhannu ag ati. A wneud hynna reit syniad i chi wedyn sut mae creu cynnwys i'r dyfodol, chos da chi'n meddwl, waw, mae'r llun yna'n rili poblogaidd, a doeddech chi'n siŵr pam, ella fydych chi edrych ar y geirfa da chi wedi ddefnyddio, beth sydd yn y llun, o da chi wedi tagio rhywun yn y llun, math yna o beth, a wedyn trio creu wedyn content yn y dyfodol efo'r un math o wbath tebyg i beth sydd wedi gweithio'n dda i chi, lle. Ie, mae hwnna yn wir. So, wel, enghraifft, o'n i arfer wneud fashion blogging ac o'n i'n wneud lluniau tu fewn. O'n i trwy'r amser lluniau tu fewn a, no shares, no likes, dim ots, whatever. Ond es i Llundain a o'n i'n meddwl, fi'n mynd i cymryd lluniau yn y outfits yma mas tu fas yn Llundain. A wedyn, oedd likes a comments a shares a saves wedi mynd through the roof. So wedyn, o'n i wedi dechrau creu cynnwys tu fas yn Caerdydd hefyd, a wedyn oedd dyna pam oedd fel Instagram fi wedi tyfu, achos o'n i'n edrych ar yr insights a maen nhw yn dweud y gwir. So, mae fe'n definitely werth wneud hwnna. So, os yna unrhyw beth nawr, chi jyst yn edrych nôl pan chi wedi dechrau busnesau bach chi, os yna unrhyw beth chi'n edrych ar y meddwl, dylswn ni wedi gwneud hwn yn well, neu dylswn ni wedi gwneud hwn yn lle hwnna. So unrhyw beth, unrhyw tweaks allu awgrymu pobl? Dwi'n meddwl yn y cychwyn pan o'n i ar Instagram, fedri di fod ar Instagram neu fedri di ddefnyddio Instagram. A rwan dwi'n trio defnyddio fo, a hynna ydy so bod gennych chdi strategy mewn ffordd, efo pryd wyt ti'n postio, pa bryd mae'n gynulleidfa di mlaen a falle. Ac yn wreiddiol o'n i jyst yn postio lluniau random, so os oedd cwsmar yn gyrru llun yn y fi, o'n nhw mewn bikini ar y traeth, o'n i'n postio fo'n syth. So cwsmar arall yn tynnu boomerang efo'r botal, o'n i'n rhannu hwnna. A do'n am really patrwm i'r grid, a doedd o reit fler, ond o'n i jyst yn lluchio content allan yn willy-nilly. Ac weithio rei o'r lluniau'n low resolution hefyd, so oedden nhw reit blurry ag ati.
neu o'n i yn screenshotio, dwi'n cringe efo hyn, ond o'n i'n screenshotio stories pobl, o'n i'n gofyn thyn nhw, dim iawn i fi ddefnyddio fo, ond oedd o mor amlwg bod o wedi cael ei screenshotio, cos oedd weithiau gennyn nhw text a pethau, a wedyn o'n i roed y math yna o gynnwys ar y grid, a ia, doedd o'n edrych yn gret, ond ti'n gwybod beth, ti'n gorau neu mistakes, cos ti'n dysgu ohonyn nhw dwyt. Ie, fi'n credu fi'n cytuno gyda hwnna pan o'n i wedi gwneud y cwmni arall i'r un gyda'r cams. O'n i ddim strategy, o'n i just yn posto unrhyw beth. Oedd cwsmeriad yn cymryd really bad photos o pethau. O'n i just yn posto hwnna just so bod pobl yn gallu gweld bod pobl yn prynu stwff. Ond nawr mae gen i fel strategy, fi'n trio tyfu, fi'n anelu at pethau, mae gen i targedu, mae gen i, fi eisiau... Mae gen i list o syniadau am y stories, beth fi'n gallu gwneud os fi'n rhedeg mas o cynnwys. A fi wedi investo yn lluniau, so mae ffrind fi'n gwneud y lluniau. Fi'n talu hi tipyn bach o gres, ond ddim y full amount, achos make straight y pethau. Ond fi just yn meddwl, reit, what will sell these products? A mae'n rhaid i fi'n meddwl amdano fe fel hwnna. A fel o'ch chi'n dweud bod arno fe neu defnyddio fe, fi actually byth arno Instagram dim ragor. Fi just yn defnyddio fe i busnes a meddwl trwy'r amser yn strategol. Beth i allu wneud yn well i allu cael fwy o gwsmeriad, really, a cadw fynd. Ia, a beth sy'n ni ddeud, David, os ti wedi treulio lot o amser yn creu cynnwys, mae o'n bechod dangos o un waith yn unig, achos dwi ti'n garantid yr un waith yna bod pawb yn mynd i weld o pryn bynnag. So, swn i'n peidio ofni anfon yr un stories allan eto, ti'n gwybod, repeatio nhw weithiau, ac yn lle bod o jyst cael ei weld un waith, a fel nes di sôn yn gynharach am yr highlights, Megan, safio rhywbeth sydd yn, rhywbeth fel frequently asked questions ar dy wefan di, so ti'n medru safio hynna yn y highlights, neu rhywbeth os ti wedi bod mewn award ceremony, neu os ti wedi ennill rhywbeth, neu os ti wedi bod mewn magazine, fedri di safio'r math yna bethau ar yr highlights, so dyn nhw'n cael eu colli hefyd, medru. Ie, mae hwnna'n syniad da, ie. Fi trwy'r amser yn defnyddio content mwy na unwaith, achos fel chi'n gweud, mae'r algorithm yn... dyw e ddim yn dangos ei pawb, oedd Gary fi yn dweud, os chi'n posto fel 17 amser y dydd, y chances yw, dyw ddim lot o pobl yn mynd i gweld yr 17 weithiau yna. Mae yna select few fydd yn, ond ddim pawb, a dyna beth yw'r algorithm, fe jyst ddim yn dangos ei pawb. So, bydde fi ddim yn poeni am, especially os mae'r content yn really da, fel o'ch chi'n dweud, os chi'n gwario amser yn neud rhywbeth fel hyn, just posto fe mwy na unwaith. A mae hwnna'n helpu gyda'r aesthetic hefyd, achos chi gyda'r un lluniau yn dod nôl. Ond, fi'n credu, os oedd unrhyw cyngor i just, meddwl am strategy yn gynnar os chi gallu, really, achos, mae fe'n gallu baito chi ar y pen ôl yn y diwedd. Lush, diolch am hwnna, Gals. Naw mlaen i gwestiynau o'r gynulleidfa. So os gan unrhyw un gwestiynau, naill dadfiwtio eich hun ar eich cams ar neu ro fel yn sylwadau lan fyna. So os gan unrhyw un gwestiwn? Os yna, mae gen i gwestiwn bach. Ydy'n gostus dechrau busnes bach? Na, dim yndi os ti isio stoc ar y cychwyn, cos ti'n gwerthu popeth yn syth bin, so mae gennych chi stoc yn eistedd tan nhw ti'n gwerthu nhw. Felly, mae bwysig allan wneud ymchwil y farchnad a meddwl be wyt ti isio a be sy'n mynd i weithio. Ond ti byth yn gwybod tan ti'n drio fo. Ac ella bod rhywbeth bo fi wedi gwneud llwyth o ymchwil a dwi wedi trio rhywbeth a rhywbeth arall sy'n gwerthu yn y diwedd. Felly, ella jyst trio cadw stoc yn reit fach ar y cychwyn os di bosib wneud hynny. Ond na, fe wedi gychwyn, ti'n bod, efo dim byd ac adeiladu rhywbeth. Ti'n bod, nes i gychwyn busnes yn ystod y cyfnod clo, oherwydd o'n i ddim yn cynhyrchu'r ffeg tan am 3 mis, so eisiau fewn i panic mode, achos o'n i'n meddwl faint o hir mae hyn yn mynd i bara. A dyna pryd nes i lansio Mimi Boo Boutique, a be nes i oedd approachio busnesau bach Cymreig oedd yn gwneud gemwaith efo llaw, bagia efo llaw, a gofyn, da chi eisiau wholesaleo i mi, a na i werthu ar platform fi. So, nath hwnna, a mae hwnna dal i fynd, a mae'n just fatha side hustle bach. So, ti'n gorfod trio, da ni eisiau mwy o bobl yn trio, dipio dy draed i fewn, mae gymaint o bobl ofn methu, ond os na ti'n trio, ni di byth wybod.
Ie, fi'n cytuno. So, well, fi di gwerthu llwyth o pethau nawr. So, o'n i dechrau gyda MF Company'n wneud dillad. Wedyn o'n i di mynd i pethau i'r tŷ, o'n i'n wneud dillad eto, a fi'n di testo lot o bethau. So, fi di dod o'r bagiau mewn, fi di dod o'r cosmetic bags mewn. O'n i eisiau fod yn fel accessories brand yn wneud bagiau'n penodol, ond mae'r cosmetic bags just yn hedfan mas trwy'r amser. I'm like, am I a make-up bag company now? Achos dyna beth sy'n gwerthu. A ond os o'n i heb testo lot o pethau, bydde fi byth wedi trio make-up bags. Achos fi ddim yn gwisgo lot o colir weithiau. Wel, fi gyda lot o'r nawr. Ond fel arfer, fi ddim yn gwisgo lot o colir. So bydde fi byth yn meddwl amdano hwnna. So ar y foment, fi yn y sticky place lle dwi angen investment i allu tyfu. So, fi di wneud gymaint fi gallu gyda arian fy hun. Ond yn y dechrau, mae yna lot o pethau, especially heddiw, chi'n gallu wneud fel dropshipping a print on demand a pethau fel yna. So, chi'n gallu wneud dwy ffordd os chi'n moyn. Reit, so mae Celyn mae di gofyn, Megan, os da ti tips am vlogio? Rhaid i fi meddwl. Wel, i fi, o'n i just i dechrau. O'n i'n fel really awkward o flaen y camera, falle fel blwyddyn yn ôl. Ac beth sydd wedi safio fi yw'r ring light yma. Mae Ellis gyda un fyna yn y cefndir. Mae nhw'n... un o flaen chi hefyd. Goleiadau, a fi literally just yn neud mae gen i camera, ond fel arfer fi just yn neud ar y ffôn, achos weithiau fi mas a fi eisiau just cael, quick content. Fi'n defnyddio Premiere Pro i edito popeth. Os gendych chi unrhyw beth student code neu rhywbeth fel yna, chi'n gallu cael Premiere Pro yn really cheap gyda student code. A dyna be o'n i wedi wneud. O'n i wedi dechrau edito, ond mae InShot yn really dda ar y ffôn hefyd am vlogio. Just mynd amdani. Peth yw, mae beth yn mynd i bod yn perffaith pan chi'n dechrau. So, just go for it. Wneud unrhyw beth. Os chi'n tipyn bach yn fel ddim hyderus, just draw fe'n fel unlisted am tipyn bach, a wedyn pan chi'n gyda fwy o hyder, just mynd amdani a just rhoi fe mas i pawb. Mae YouTube yn really anodd i dechrau yn y cychwyn, ond gallech chi vlogio ar TikTok a pethau fel yna, mini-vlogs. Unrhyw cwestiynau arall amdano hwnna'n specific, fi'n hapus i ateb nhw. Now, Shoned, o ti di sôn am postio am certain times in a day. Mae rhywun di gofyn nawr, pryd yn y dydd ydy'r amser gorau i bostio ar y grid? Mae hwn yn mynd i fod yn unigryw i bob account, a ti angen edrych ar dy insights. So, mynd i fewn i'r insights a sgrolio i weld pryd mae dy gynulleidfa di fwyaf actif. A ni di weld pa ddyddiau a faint o gloch hefyd. Cyn y cyfnod clo, o'n i'n gwybod yn bendant bod nos Sul a nos Wener yn adeg da i fi bostio. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae rŵtin pawb di mynd allan ohoni hi, so mae'n chydig bach yn hit and miss. Ond yr unig beth mae'n dweud ydy pa bryd mae'r pobl sy'n dilyn chdi, pa bryd maen nhw wedi logio ymlaen ar Instagram. So dos a ddim, geid i drio fo'n y bore, yn y prynhawn, gyda'r nos fel arfer sydd yn adeg poblogaidd, ond i gael ateb pendant sa'n ta chdi angen edrych ar yr insights. Fi'n credu hefyd, mae fe'n werth trio gwahanol amseroedd, achos pan o'n i'n gwneud fashion blogging, oedd pawb yn posto am 7 PM, achos dyna pam oedd mwyafrif o bobl ar-lein. Ond o'n i wedi dechrau just posto am 9 o gloch yn y bore, and I'm like, what the hell, na i trio fe. A oedd hwnna wedi gweithio'n rili dda i fi, achos o'n i fel account fwy llai ar y dechrau, oedd e'n gweithio i fi posto am 9, achos oedd shit gymaint o pobl yn posto am 7 yn y nos, oedd un fi'n cael ei colli. So, mae fe'n dda i gweld pan chi ddim eisiau posto am fel 2 AM pan sneb ar-lein. Ond i trio wahanol amseroedd, fel o'ch chi'n dweud, a just gweld beth sy'n gweithio i chi a account chi, achos mae fe yn gwahanol i pawb, a mae'n gwahanol i fel fashion bloggers i busnesau bach. Mae fe'n really gwahanol, so mae fe just, cymryd wythnos neu 2 wythnos o trio wahanol amseroedd a gweld beth sy'n gweithio. Mae Hannah yn gofyn, beth oedd cefndir y ddwy ohonach o ran marchnata? Meddwl gwneud cymhwyster, oes gandych unrhyw tips? Do gyda fi ddim cymhwyster o gwbl yn y cefndir. Yn yr ysgol, o deud y gwir, ysgol uwchradd, o'n i jyst yn y canol, o'n i ddim y top y dosbarth nag yn gwylod, felly nes i adael yr ysgol yn teimlo yn chydig o fethiant, o deud y gwir.
A dwi yn dal I cael fatha imposter syndrome yn meddwl, fatha bod fi ryw accidental businesswoman, fatha sut dwi'n pinsio'n hyn trwy'r adag yn meddwl, sut mae hyn wedi digwydd, sut dwi wedi gwneud hyn. Ond a chi ddod dros hynny, a ti jyst yn dysgu fel wyt ti'n mynd ymlaen. Cefndir, a wedyn ar ôl gadael yr ysgol oedd datblygu chwaraeon. Dwi'n gwybod yn byd I wneud efo'r beauty industry, ond dwi'n meddwl bod chwaraeon edrych ar ôl dy hun teimlo na edrych yn dda, ddod llaw yn llaw. Felly pan nes I eich gychwyn y busnes, o gynna i'n syniad, os ydych chi, sgenna fi ddim y logo gwreiddiol o fan hyn I ddangos I chi wan, ond oedd o mor anghywir, cos oedd o'n dywyll, oedd o ddim yn versatile o gwbl. Ar y poteli o gynna fi lun dynas gwallt blond hannar noeth, o ddim yn representio neb mond y math yna o berson. Oedd o just mor, ond ti'n yn gwybod ar y pryd pan ti'n cychwyn allan a trial and error, dio. Na, dwi wedi dysgu lot ar hyd y ffordd, ond sgynna I ddim cefndir marchnata, a dwi'n dal I ddysgu. So, I fi, o'n I wedi mynd i'r brifysgol a wneud business management, a oedd un o'r modules yn farchnata, o'n i'n casau yn y uni, o'n I fel, fi ddim eisiau wneud hwnna, ond o'n I wedi wneud entrepreneurship yn y brifysgol. A wedyn, pan es I mas o'r brifysgol, o'n I wedi wneud procurement, o'n i'n wneud fel fashion buying, a wedyn es I mewn I steelworks buying, a dyna pam o'n I wedi dechrau MF company yna, achos ni fel, fi dal eisiau gweithio mewn ffasiwn neu rhywbeth fel yna, so fi'n mynd I dechrau side hustle. Ac oedd pam o'n I wedi wneud hwnna, o'n I fel, right, fi angen sort o hwn mas, achos o'n I ddim gwybod dim byd am farchnata. O'n i'n meddwl, os o'n i'n gallu farchnata'n iawn, fi gallu creu busnes ar-lein yn hawdd. So, o'n I wedi cael career change, a o'n I wedi wneud Chartered Institute of Marketing Level 4, a wedyn es I mewn I swydd fel online marketing manager, ac o'n nhw wedi hire o fi just based ar y ffaith bod ni wedi dechrau busnes, achos o'n nhw'n busnes bach hefyd. So, o'n I wedi dysgu lot yn neud y busnes, ond oedd y CIM yn dda ar papur, ond I fod yn onest, fi'n cael mwy o brofiad jyst yn mynd mas a neud rhywbeth, so fel creu cynnwys, ond os chi'n trio cael job mewn farchnata, bydde fi'n dweud mae rhywbeth fel business management with marketing neu CIM yn really dda. Ond ie, mae fe just really theory-based, so os chi eisiau cael y fel profiad yna, mynd mas a creu cynnwys ar tudalen eich hun, neu creu busnes bach, neu os chi eisiau gweithio I fi, fi angen volunteer, so fi gallu rhoi chi rhywbeth I wneud. So yeah, so mae fe'n helpu os dyna beth chi eisiau wneud yn eich swydd. O, dyma un dda gan Owen Rhys a Owen Wyn. Ydych chi'n gwybod sut I ddim I gael ei hacio? Gan oedd y hen IG efo 8,000 a nawr fi wedi dechrau cyfrif newydd a mae'n cymryd oes I cael fy dilynwyr nôl, felly ddim eisiau cael ei hacio to. O, mae hyn ydi galon, dydy. Gen I gymaint o bechod, swn i'n mor upset fysa hyn yn digwydd. Dwi'n gwybod bod wedi digwydd I Megan hefyd, gyd I ddweud mwy, ond dwi wedi gwneud y two-step verification ar cyfrif fi. Felly, os oes rhywun arall yn trio locio fewn, ti'n cael text neu ti'n cael e-bost I jecio. Ti'n gwybod, mae hwnna efo PayPal ac efo lot o bethau hefyd, ydy. Dwi'n yn gwybod os wneud hynna stopio y cyfrif gael I hacio, dwi'n yn gwybod pam bo hyn yn digwydd. Ond beth swn I ddweud ydy, dwi'n nabod 2 berson efo cyfrif ar Instagram, a nath y ddwy yn nhw gael ei hacio, a maen nhw wedi managio cael o'n ôl, a be nath nhw oedd swnio'n ar Instagram, ac yn y diwedd nath o dal I ffwr, a nath o gymryd misoedd, felly ella trio swnio'n. Ie, dwi'n gwybod, mae gen Megan, mae beth tebyg wedi digwydd I Megan do. Ie, wel, o'n i'n meddwl o'n i'n bod yn saff ar-lein, o'n I really yn, o'n I ddim yn gwybod beth wedi digwydd, o'n I arfer cael 13.8k fi'n credu ar Instagram, ac o'n I wedi cymryd oesoedd yn tyfu hwnna, o'n I wedi rhoi popeth oedd gyda fi yn egni-wise mewn i'r Instagram yna, a wedyn un diwrnod oedd e just I mynd. So, yeah, fi'n gallu teimlo beth chi'n mynd trwy ar y foment, ond ar y foment, oedd hwnna wedi digwydd yn Mehefin, a fi dal ddim wedi clywed dim byd ohonyn nhw, ond mae gen I alwad gyda Facebook bore fori, so os chi eisiau rhoi fi message ar ôl hwnna fori, allai trio dweud sut I cael e nôl, achos yeah, mae fe'n really anodd, especially pan chi wedi tyfu fel I 8,000.
But yeah, fi'n credu just newid y password yn fwy aml hefyd. Mae yna lot o... Os chi'n defnyddio yr un password i Instagram a chi yn gyda rhywbeth arall, a mae'r peth rhywbeth arall yn cael ei hacio, fel, data breach, allan nhw treisio fe nôl i Instagram chi hefyd, so mae fe'n werth newid y password a cadw nhw'n wahanol i pob peth, achos o fi'n defnyddio'r un password i bopeth, fi'n credu, just gallu cadw e yn y cof. Ond, so trio wneud passwords wahanol, a fel oedd Shoned yn dweud, just trio, rhoi neges i Facebook trwy'r amser, ond, fi dal heb gyda un fi nôl chwaith. O, mae'n mor gutting. Fi'n gwybod sut bys yna'n teimlo os fi'n colli 100,000 o followers, I would be devastated. O, there we are. So, ydyn rwy'n eisiau dad fiwtio i gofyn cwestiwn? Sut ydych chi yn peidio treulio gormod o amser mae Hannah'n gofyn? A hwnna yn gwestiwn tuff, a dwi ddim y dda iawn am wneud hyn, so dwi'n gwybod os dwi'n person gorau ateb, ond bod yna lot o bobl di gwylio Social Dilemma yn ddiweddar ar Netflix, a mae hwnna di fatha wneud i bobl feddwl faint o amser maen nhw yn treulio online, ond i fi, dwi'n meddwl bod fi'n defnyddio fo fel esgus o busnes, o dwi angen neud achos busnes, ond dwi'n meddwl bod o'ch bach o esgus hefyd, achos bod fi'n addicted i fod ar Instagram, dwi'n gorau mynd anna fo'n ddyddiol, mae'n bart o beth dwi'n neud, a mae o yn helpu efo'r sales, mae 60% o sales fi i fewn i'r wefan yn dod trwy Instagram, felly mae'n bendant yn helpu. Un tip o rywun ydi sôn ydi switcho notifications chdi off. Dwi heb wneud hynna eto, ond illa mae'n rhywbeth dwi'n feddwl am gwneud mwyn cael balans gwell na beth sgenna fi ar y funud. Fi'n credu i fi, fi'n edrych ar faint o amser fi'n gwario ar fel Instagram a TikTok, a fi'n neud e i gwaith fi, so mae fe'n really anodd i dweud fel, dwi'n mynd i torri lawr, ond fi'n credu fel 8 awr y dydd fi'n gwario ar fel just TikTok. Mae'n really wael, ond chi gallu rhoi, os chi gyda iPhone anyway, sa'n gwybod os chi gyda Android, chi gallu rhoi fel time-out ar apps chi, a mae TikTok fi gyda 2-hour time-out, ond mae fe'n really hawdd i cael gwared o'r time-out, ond chi gallu rhoi hwnna ar, chi gallu rhoi ar sleep mode hefyd, so rhoi y notifications off, ro fe ar sleep mode, achos mae hwnna'n stop o'r notifications dod trwy. A rhywbeth fi'n neud yw fi'n rhoi ffôn fi mas yn y car, a wedyn wneud gwaith. Achos weithiau, mae fe jyst mor anodd just pigo fe lan, especially pan chi'n gweithio gyda social networks. Fi'n rhoi yn y glove box yn y car a gadw fe fyna am y dydd, a wedyn dod nôl mewn. Achos fi'n gwybod mae'n really anodd gyda procrastinating a stuff ar eich ffôn. Un peth arall dwi ddim yn neud ydy dwi ddim yn mynd â fo i gwely hefo fi, felly mae'r charger gyda fi ar y landing, achos dwi wedi mynd â fo weithiau, dwi fatha, dwi jyst eisiau ateb e-bost, dwi'n deud wrth gwr fi, a wedyn fatha 2 awr wedyn dwi wedi mynd lawr rabbit hole, a dwi'n codi yn y bore, dwi wedi blino, achos dwi wedi bod yn sbio ar TikToks, ond fel arfer, mae hwnna, os di'r ffôn efo charge llawn, ond dwi'n rhoid o ar charge ar y landing 9 gwaith allan o 10, a mae hynna dda, achos mae cwsg yn bwysig, dydy. Fi wedi trio hwnna o'r blaen, fi wedi trio fe, ond oedd e fel gwario wythnos, ond oedd e fel, forget it. Ond mae rhaid i chi wneud conscious effort i stopo eich chi'n mynd arno fe sydd gymaint. There we are. Os gan unrhyw un arall nhw gwestiynau? Rwy'n eisiau dad fiwtio? Na fe. Mae gen i nodyn bach hefyd i ddweud, so diolch i fawr i chi gyd am wythnos yma, chi bod anhygoel. Bydd lives i gyd ar gael i wylio ar YouTube Hansh wythnos nesaf, so keep an eye out. Mae yna un cwestiwn wedi dod trwy. Snap. Fi'n keen i ateb hwn, achos mae rhywbeth fi wedi ystyried heddiw, actually. Bore yma, oedd rhywun wedi rhoi e-bost i fi yn dweud, oedd hi wedi dweud, I'm so disappointed that you've put a handwritten note in my parcel. O'n i fel, be? So o'n i wedi mynd nôl iddi hi yn dweud, fi jyst yn neud hwn i dangos mor ddiolchgar yw fi am eich custom. Ac oedd hi wedi dod nôl a dweud oedd hi wedi prynu fe fel gift i ffrind hi, a o'n i wedi rhoi enw hi arno fe. Ac oedd hi fel yn really, really grac. A mae'n rhaid i fi stopo fy hun fel cymryd e'n personol, ond fi yn achos busnes fi yw e.
Ond, ia, ni just meddwl, right, okay, mae rhaid i fi ranto i fy mhartner, a wedyn ateb yn y bore, achos oedd fel 9 o gloch, a ni wedi cael cwpl o rooms a cokes erbyn hynna hefyd. So ni just fel, okay, yeah. Ond fi'n credu mae rhaid i chi, like, as much as you can, arwahanu i chi'n o'r busnes pam chi'n cael rhywbeth fel hynna, a just meddwl, okay, it's not personal, mae nhw ddim yn gwybod fi, mae rhaid i fi bod yn proffesiynol, cymryd y feedback ymlaen, a, you know, falle fi'n mynd i roi post mas a dweud ydy pobl yn hoffi handwritten notes, achos, you know, mae rhai pobl ddim, a gweld beth yw'r mwyafrif yn hoffi. Ond, ie, mae'n really, really anodd, ond mae'n rhaid i chi trio paid a cymryd yn personol. A'r un peth pam chi cael hate ar TikTok a pethau fel yna, mae'n rhaid i chi meddwl, mae rhywbeth yn bod gyda nhw, dim chi, i fod mor gas neu yn rhoi sylwad negyddol, ond ie, dyna beth fi'n dweud yw trio arwahanu i chi'n o'r bod mor personol, achos maen nhw ddim yn deall bod busnes chi yw dim ond un ohonoch chi sydd yn eistedd yn eich stafell wely a stuff. So, ie, dyna beth fi'n dweud, just arwahanu i chi'n o'r sylwad anodd. Yeah. Un tips o'n i'n ddeud hefyd ydy, os di rhywun di sgwennu ar eich grid chi yn gyhoeddus rhywbeth negyddol, bod chi yn trio encourage nhw i yrru direct message i chi, bod chi ddim yn cario ymlaen i ymateb a bod o'n mynd yn chydig bach o tit for tat yn gyhoeddus. So bod chi fatha yn ymddiheuro illa gynta, cos maen nhw'n deud mae'r cwsmer bob amser yn gywir. So mae'n wir ddrwg gen i bod chdi'n teimlo fel un behind the scenes, so ti'n fatha, fel un. Ond wir ddrwg gen i bod hyn wedi digwydd. Os gwelwch yn dda, newch chi yrru neges direct message i ni gael sortio hyn allan i chi math o beth. So wedyn ti'n mynd â fo oddi ar yr llgada gyhoeddus wedyn. So mae hwnna'n un tip, dwi'n meddwl sy'n ni'n neud. Ie, sicr. O, da ni'n mynd clywed Ellis. Sorry, perffaith. Right, unrhyw gwestiynau? Gwyn once, gwyn twice. Os na. Right, well. There we are, diolch. Wel, diolch i bawb am ddod, diolch i chi'ch ddau, chi bod yn anhygoel, honestly, mae hwnna wedi bod yn crazy cyfryd mewn. So ie, diolch i bawb am ddod wythnos yma, bydd y fideos i gyd lan ar YouTube Hansh wythnos nesaf, so keep an eye out. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Ta-ra. Hwyl.